Bon nochi rumannan, gloria na Dios. Dios ta bon rumannan. Tur kos ta bon den Cristo aki den? Buenas tardes. Todo está bien en Nos Cristo tur ta aquí. contento cu Señor? Estamos todos contentos en el Señor. Los di e circunstancia? No obstante nuestra Di circunstancia. gloria pa gloria. De gloria a gloria. Amen, amen, Amén. amen. Aleluya. Circunstancia ta pa forma bo y haci bo manera Las Cristo. circunstancias para formarnos y hacernos más como Cristo. Hasta tin biaha bo mes ta busca problema pa bo mes. Hasta a veces cuando nosotros mismos buscamos nuestros problemas para Dios nosotros mismos. den su misericordia ta probeche pa obra bo pa Cristo. Dios en su misericordia lo aprovecha para obrarlo bien para, para ti, para Cristo. Asina En mes, Cristo. nos tin un bon Dios, queremos. Así mismo tenemos un buen Dios. Amén. Aleluya. Aleluya. Bon bini esnan online. Bienvenido a aquellos que están en línea Dios también. bendiciona boso tur ricamente. Que Dios los bendiga a todos ricamente. Gloria na Dios. Ban Gloria ora. a Dios. Tata, Vamos a danki pa orar. e anochi aki. Padre, gracias por esta Bia mas noche. bendiciona nos. Una vez más, bendíganos, Señor. Y laga nos bini cu curason habri. Y que podamos tener, venir con corazones abiertos. Pa abo sigui e bon obra cu bo a cuminsa den nos. Para que tú puedas seguir esa buena obra que empezaste Bo a en bisa cu nosotros. continuamente. Dijiste que continuamente Bo gloria den nos. tu gloria en Bo nosotros, Spirito Santo den tu nos. Espíritu Santo en Ta hiba nosotros, nos di un gloria nos pa llevará de siguiente gloria a gloria. gloria. Den e nomber En el di nombre de Jesús. Jesús. Nos ke gradici. Queremos agradecerte Cu den nos que en lo bo haña nosotros tur espacio encontrarás todo el espacio pa haci e trabou para hacer la obra cu ta necesario. que es necesario. Den e nomber En el di nombre de Jesús. Laga nos Jesús. bidanan glorifica bo. Que nuestras vidas te glorifiquen. Laga e suela aki ta tera santo. Que este piso sea tierra E santa. lugar aki ta cas di adoracion. Que este lugar sea casa Casa de de adoración, oración. casa, casa de Den e oración. nomber di En el Jesús, nombre de Señor. Jesús, Señor. Laga nos ta habri pa bo Que Spirito estemos Santo. abiertos para recibir tu Receptivo Espíritu na su Santo. voz. Receptivos a tu voz. P'e guia nos. A su voz. Y pa Que- nos tende esaki ta e caminda para cu que bo tin nos bay guíe cana den dje. y que para que diga este es el camino en la cual tenemos que caminar. Laga fe, Señor. Permita que la fe, Sea mi Dios, bandera a traves cual sea la bandera a través nos de ta cual cruza cruzamos y core e careda di y fe. corremos esa carrera de la En el fe. nombre di Jesús. En el nombre de Jesús. Yena e lugar aki cu bo gloria. Llena este lugar con tu gloria. Manifesta bo mes. Manifiéstate. Y no laga niun hende bay cas. Y no permitas que Den nadie mesun forma cu vaya nan bin. a casa de la misma Den forma e que nomber vinieron di en el Jesús. nombre de Jesús. Bendiciona bo pueblo, Señor. Bendiga a tu pueblo, mi Toca nan Dios. segun nan habri Tócalos pa bo. conforme se estén Cu nan abriendo habri para nan ti. curason pa bo. Que abran sus corazones Laga nos para ti. adoracion habri Y que cielo, nuestra adoración abra los cielos. Y Señor, haga bo gloria baha. Y tu gloria Laga descende. Baje y descienda. Manifesta Y den lugar. manifieste en este Den lugar. nos En nosotros y meimei di nos. y en medio de nosotros. Den e nomber di En el Jesús. nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Aleluya. Amén. Amén y amén. Aleluya, nos Dios ta bon, amén. Nuestro Dios es bueno, amén. Demasiado bon e ta, aleluya. Demasiado bueno es Él. Y awe nochi, Y esta noche nos a bin cu alegria den nos curason venimos con alegría en nuestros pa corazones proclama e nomber santo di Jesucristo. para proclamar el nombre santo Con de todo lo que nos Jesucristo. tin. Con todo lo que Amén. tenemos, amén. Pasobra e ta digno. Porque Amén. Él es digno. Ser alabá. Ser Aleluya. alabado. Tur cos ta alabá Señor awe tardi. Todo alaba al Señor esta tarde. Aclamad a Dios con alegría toda la tierra. Cantad la gloria de su nombre. Poned la gloria en su alabanza. Bendecid a Dios. Cuán asombrosas son sus obras. Cuán asombrosas son sus obras. Maravillosas son sus obras. Cuán asombrosas son sus obras. un iglesia ku ta bibu. Somos una iglesia vivo. Pasobra nos tin un Dios ku ta bibu. Porque tenemos Amèn. un Dios que vive. Amén. Aleluya. Aleluya. Señor a entregá e salmo di e kas awe. Señor entregó el salmo para la casa hoy. Salmo kapítulo 29. Salmo Kapítulo 29. 29. So laga nos lesa esaki ku reverensia na Señor. Amèn. Pues vamos a leer esto con reverencia al Señor. Atribuí na Señor, o yunan di e Poderoso. Atribuí na Señor gloria i poder. Atribuí na Señor e gloria ku su nòmber ta meresé. Adorá Señor den splendor di santidat. E bos di Señor ta riba e awanan, e Dios di gloria ta strena. Señor ta riba hopi awanan. E bos di Señor ta poderoso, e bos di Señor ta mahestuoso. E bos di Señor ta kibra palunan di seda. Sí, Señor ta kibra e palunan di seda di Líbano na pida pida. I e ta hasi Líbano bula manera bishé, i Sirion manera buey yòn i brabu. E bos di Señor ta spleit e flamnan di kandela. E bos di Señor ta hasi desierto tembla. Señor ta hasi e desierto di Kades tembla. E bos di Señor ta hasi biná pari, i e ta pela mundinan será laga nan sunú. I den su tèmpel tur kos ta bisa gloria. Señor a sinta komo rei riba e dilubio. Sí, Señor ta sinta komo rei pa semper. Señor lo duna su pueblo forsa. Señor lo bendishoná su pueblo ku pas. Aleluya. Señor su presensia La presencia del Señor ta den e kas. está aquí. Yahweh nos ta alab'é i nos ta ador'é. Y hoy lo alabamos y adoramos. I nos bosnan ta uni nan mes Y nuestras voces se unen ku e bosnan di e angelnan con las voces de los ángeles ku ta alab'é, que lo alaban, ku ta ador'é, que lo adoran, ku ta bisa santu, santu, santu. que le dicen santo, santo, santo. Esun ku ta, ku t'ei i ku lo bini bèk. El que era, el que es y el que vuelve. Esun ku ta biba pa semper. El que vive para siempre. E sintá na e trono. El que está sentado en el trono. I awe nos ta ador'é. Y hoy lo adoramos. Na El que está en su trono. aquí está mi aliento en honor a ti. Los cielos cuentan su gloria, la creación su alabanza. Y aquí está mi aliento en honor a ti. Los cielos cuentan su gloria, la creación tu alabanza. Y aquí está mi aliento en honor a ti. Los cielos cuentan su gloria, la creación tu alabanza. Y aquí está mi aliento en honor a ti. A una voz, los cielos cantan, a una voz, la tierra canta, a una voz, hoy te cantamos aleluya. A una voz, los cielos cantan, a una voz, la tierra canta, a una voz, hoy te cantamos aleluya. A una voz, los cielos cantan, a una voz, la tierra canta, a una voz, hoy te cantamos aleluya. A una voz, los cielos cantan, a una voz, la tierra canta, a una voz, hoy te cantamos Hoy te cantamos aleluya al Dios que está vivo, el que reina por siempre. Ministramos en tu altar, delante de ti estamos hoy. Te cantamos aleluya a ti, Señor. Permítenos ser reyes y sacerdotes que ministren tu corazón con nuestra adoración. Permítenos ser reyes y sacerdotes que ministren tu corazón con nuestra adoración. Permítenos ser Órale eso al Señor en esta noche. Dile, Señor, permíteme ser ese rey, ese sacerdote que ministra tu corazón, que ministra tu corazón. Permítenos, Señor, ser ese pueblo santo, escogido, apartado, que proclama el evangelio de verdad, que ministra el corazón del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Permítenos. que ministre tu corazón con nuestra adoración. Permítenos ser reyes y sacerdotes que ministren tu corazón con nuestra adoración. A una voz, los cielos cantan, a una voz, la tierra canta, a una voz, hoy te cantamos aleluya. A una voz, los cielos cantan, a una voz, la tierra canta, a una voz, hoy te cantamos aleluya. Una voz, los cielos cantan a una voz, la tierra canta a una voz, hoy te cantamos aleluya. Los cielos cantan y a una voz, la tierra canta a una voz. Hoy te cantamos aleluya, te cantamos aleluya, porque solamente aquí en la tierra, santo en el pesebre, santo en el sepulcro, santa es su sangre derramada en la cruz. Santo es el que vive, santo es el que reina, santo en las alturas, santo aquí en la tierra, santo en el pesebre, santo en el sepulcro, santa es su sangre derramada en la cruz. Santo es el que vive, santo es el que reina, santo en las alturas, santo aquí en la tierra, santo en el pesebre, santo en el sepulcro, santa es su sangre derramada en la cruz. Santo es el que vive, santo es el que reina, santo en las alturas, santo aquí en la tierra, santo en el pesebre, santo en el sepulcro, santa es su sangre derramada en la cruz. Todos lo verán como rey en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad, el cordero y león reinará. Todos lo verán como rey en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad, el cordero y león reinará. Todos lo verán como rey en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad, el cordero y león reinará. Todos lo verán como rey en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad, el cordero y león reinará. Santo es el que vive, santo es el que reina, santo en las alturas, santo aquí en la tierra, santo en el pesebre, santo en el sepulcro, santa es su sangre derramada en la cruz. Tú eres santo. Oh, tú eres santo, Señor. Santo, santo, santo. Eres santo. Bo por hisa bo voz awe nochi djis bis'Ele. Santo, santo, santo. Es Jesús de Nazaret. Dile que eres santo. No hay nadie como él. No hay nada, nada, nadie. Es Jesús de Nazaret, Santo, Santo, Santo. Es Jesús de Nazaret, Santo, Santo, Santo. Es Jesús de Nazaret, Santo, Es Jesús de Nazaret. Él es santo. Tres veces santo, santo, santo. Inigualable. Thank you, Jesus. Palabra di Dios ta bisa den Revelashon, La palabra de Dios dice en Apocalipsis, kapítulo 1, versíkulo 6 pa 8. Capítulo 1 del 6 a 8. I El a hasi nos bira un reino, saserdotenan pa su Dios i Tata. Na dje sea e gloria i dominio pa semper i semper. Amèn. Mira, e ta bin ku e nubianan, i tur wowo lo mir'é. Tambe esnan ku ku a traspas'é, i tur e tribunan di tera lo lamentá pa su motibu. Ami ta e Alfa i Omega. Señor Dios ta bisa, Esun ku ta, i Esun ku tabata, i Esun ku ta bin, e Todopoderoso. Señor a hasi di bo ku mi un real saserdosio. Señor hasi di nos hasi di nos real saserdosio. Pa nos proklamá su bèrdat. Para proklamar su bèrdat. I e no ta zomaar. Y no es así por así. E ta un privilegio. Es un privilegio. Pa ta den su presensia. Para estar aquí en su presencia. I pa proklamá ku E ta. Y para proclamar que Él es. Ku E tabata. Que Él era. I ku E lo bini bèk. Y que Él volverá. Awe bo ta den su presensia. Hoy estás en su E ta un presencia. privilegio. Es un privilegio. E ta santu. Él es santo. I El a permití nos para dilanti su santidat. Y Él nos permitió pararnos aquí E no en ta su- algo al chikitu. frente de su santidad. E ta algu grandi. No es algo pequeño, es algo E ta grande. poderoso. Es algo poderoso. Sí, Señor. Danki, danki, Señor. Santo, Santo Dios poderoso, ta un privilegio pa adorá Bo, Kreador di universo. Ta un honor pa para den Bo presensia, Santo, Santo Dios poderoso. Ta un privilegio, Ta un privilegio adorá Bo, Kreador di universo. Ta un honor pa para den Bo presensia. Agradesido mi ta alsa mi man na Bo, proklamando Bo ta Rei. Agradesido mi ta alsa mi man na Bo, proklamando Bo ta Rei, Bo ta Rei. Grandi Bo ta, digno di alabá, altu i elevá, Dios Bo ta Rei, grandi Bo ta, digno di alabá, altu i elevá, Dios Bo ta Rei. Señor, nos ta yama Bo danki pa e privilegio di para den Bo presensia i alabá i adorá Bo. Santu, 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 Dios Dios poderoso. Poderoso, ta un privilegio pa adorá Bo. Abo ta Kreador. Kreador di universo. Un privilegio. Un honor pa para den Bo presensia. Santu, Santu, Dios poderoso. Un privilegio pa Grande, digno, Señor, eres digno digno. di ser Digno de alabá. ser alabado. Mi alma sa esei, Señor. Mi alma lo reconoce. I awe awe nochi, Señor, nos ta bisa Bo. Y esta noche, Señor, te decimos Grandi que Bo ta. eres grande. Oh, grandi, grandi Abo ta. Inigualabel, inkomparabel Dios. Oh, Grandi Bo ta. Grandi Bo ta. Grandi Bo ta, grandi Bo ta. Deklará grandesa di Señor. Grandi Bo ta, grandi Bo ta, Señor. Grandi Bo ta, i no tin manera. Grandi Bo ta, grandi Bo ta, grandi, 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 grandi Bo ta, grandi Bo ta, grandi Abo ta, Señor. Meimei di tur sirkunstansia, meimei di tur prueba, meimei di tur doló, Abo so ta grandi. Grandi Abo ta, Inigualabel Dios Altísimo. Grandi Bo ta. Grandi Bo ta. Grandi Bo ta. Grandi Bo ta. Iglesia, grandi Bo ta. Iglesia, cántalo grande, grandi Bo ta, grande. Eleva eres su tú. nòmber. Eleva su nombre. Kos tan grandi el a hasi, kos, kos tan grandi e lo sigui hasi. Porque Él hizo cosas grandes y seguirá haciendo cosas grandes. Amén. Aleluya. Señor. Bis'é awe tardi. Grandi Bo ta. Dile en esta tarde que Él es grande. Aleluya. Grandi Bo ta. Grandi Bo ta. Grandi Bo ta. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Danki pa tur e trabou ku bo a hasi na krus Gracias. di Kalvario. Señor, por todo el trabajo Bo que tú no hiciste halaga en la cruz nada del Calvario. afó. La obra, Señor. Bo a inkluí No tur kos. dejaste nada afuera, E trabou incluiste tabata todo, Señor. perfekto La i obra era kompleto. perfecta y completa, Señor. Perfektamente perfekto. Perfectamente perfecto y y completamente completamente completo. completo. Danki, Aleluya. Señor. Gracias, Señor. I for di aki nos ke Desde alabá Bo. aquí te queremos alabar. Tur loke tin den Con nos. todo lo que hay Cosas dentro tan de grande nosotros. bo a hasi. Cosas grandes Cosas tan grande hiciste. bo ta hasiendo. Cosas grandes Y cosas estás grande lo haciendo. bo sigui Y cosas grandes seguirás Bo haciendo. nòmber wòrdu glorifiká. Que tu nombre sea glorificado. Danki pa sigui salba. Gracias por seguir Danki pa salvándonos. sigui sana. Gracias por seguir Danki pa sigui sanándonos. hasi liber. Y gracias por seguir Den el liberándonos. nombre de Cristo En el Jesús. nombre de Cristo Danki, Jesús. Señor. Gracias, Mándenle Señor. un fuerte aplauso. Buenas Vamos noches, a darle hermana. un fuerte aplauso en esta Gloria noche, a mis Dios. hermanos. Gloria a Dios. Aleluya. Bon nochi, un bia mas. Buenas noches una vez más. Laga nos bai na un hende saludá un ratu asina. Vamos a ir a un hermano a saludarlo. Tambe esnan online, nos ke saludá boso. Welcome. También aquellos que están en línea, los queremos saludar, que sean bienvenidos. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Nos ta Aleluya. den kas di Dios. Estamos en la casa de Den Dios, su presensia. en su presencia. I nos ta den komunion kuné. Y estamos en comunión con I Él. komunion ku otro tambe. No, no, no. Y comunión con otro también. Den nòmber di Hesus. Aleluya, en el nombre de Jesús. Aleluya. Welcome, Thank you, welcome. Señor. Thank you, Jesus. Gloria na Dios, rumannan. All right, very good. Ok, rumannan, nos tin algun anunsio? Hermanos, tenemos algunos anuncios. Uh, Manera boso sa, henter Aruba ayera tabata okupá ku Aruba Dut Como ya saben, ayer todo Aruba estaba ocupado con el Aruba Dut i GSCC tambe a dut ayera. y también GSCC lo hizo. Ok, nos Bueno. ta manera boso sa bezig ku e playground. Como saben, estamos ocupados preparando los columpios, el parque de niños. Ayera nos a kita, laga nos bisa struktura bieu kompletamente. Ayer quitamos la estructura vieja completamente. Level e tera un poko. Hemos tratado de nivelar el piso un poquito I tanten den e shop di nos ruman Gerard. y también con el hermano Gerard. Den su shop einan nan tabatin trabou di fabrikashon i trabou di lasmentu tambe. En el taller, allí donde él tiene su taller, estuvieron haciendo el trabajo. No ta un trabou, um, laga nos bisa fásil. No es una cosa fácil, Pasobra um, e trabou, parti di e trabou mester sosodé na su shop. porque parte de la obra tiene que suceder, pasar allá en su taller. Dus den simannan siguiente, Pues en, los semana, en las e semanas venideras, playground poko poko lo bai keda kla. poquito a poco vamos a terminar con el lugar de jugar para los niños. Ok? Amén. Anto eh, El e parque. konstrukshon Y la construcción ta diseñá pa tur edat. está diseñada para toda edad. Paso esun bieu a daña dor ku tur edat a us'é. Porque el viejo dañó porque hay diferentes E edades no que tabata usaron. diseñá pa tur edat, Y pero no esun aki estaba sí. diseñado para todos, pero este sí. Amen? Amén. Ruman Gerard ta bai usa beton ku nan a usa pa Juliana Brug na Kòrsou. El hermano Gerard va a usar, quita betón en español. Konkreto. Eso, concreto que usaron para construir el puente allá en Curazao. Manera e palabra di Dios tur kos ta bai, pero e palabra ta keda. Dijeron en la palabra de Dios todo, eh, eh, dicen todo va, pero la palabra de Dios queda. Henter eh, Dakota ta bai, pero e, e web ta keda. Todo Dakota se puede ir, pero el columpio ese va a quedar. Danki na Dios. Nos ke Amén. duna tur e rumannan ku ayera a a partisipá, duna nan danki pa nan partisipashon. Queremos dar gracias. Que Julio está así, ¿no? E no por keda kas, esei ta e problema. Queremos dar gracias a todos los hermanos que No dun'é danki, no participaron. mester tin nan. Julio, si bo ta mira nos, bo mester ta na kas. Ai no, Julio. Tin hende ku tin ku forsa nan bin yuda, tin hende ku tin ku forsa Forza nan nan bai keda kas. kas. Hay personas que tienes que esforzarle para venir a ayudar, pero este lo tienes que esforzar que quede en la casa. Anyway, gloria na Dios. Gloria, mire. Ate, ah. Ay, mi porco ne. A sí. Tuma certificado tambe. Ay, Julio, ta increibel. Anyway. Rumannan, musico a musico ta siguiendo. Hermanos, músico a músico siguiendo. Um, net awor Pastor Perdomo ta confirma cu nos ta bay tin e compleho di Iglesia Evangelica Oranjestad. El pastor Alguien de Perdomo Dios. justo me confirmó que vamos a poder usar eh, la iglesia evangélica también para este proyecto. Dus nos ta bay tin tres lugar Pues a vamos través a cual tener Musico a Musico ta bay opera. Tres lugares de donde va a operar el músico a músico. E local bou di Plaza Betico, El local bajo Plaza Betico, GSCC. Esta iglesia i Iglesia IACC, Evangélica y la Oranjestad. Iglesia Evangélica Dus Oranjestad. nos ta bai ta mas ku konfortabel Vamos a estar más que confortable durante di e tempu di tayer ku tur esei. durante del tiempo de taller y eso. Rumannan registrá. Hermanos, por favor, regístrense. I si bo konosé algun hendenan di otro iglesia, chèk ku nan si nan pastor a haña e material, e informashon pa nan tambe por partisipá. Y si conoces a personas de otras iglesias, por favor, chequea con ellos si su pastor anunció, si consiguió el material, para que ellos también puedan tener esa oportunidad para poder participar. Net awor ei tambe e direktor di Instituto Alegro. Y ahorita el, el director del Instituto Alegro, E tambe ta biniendo abou pa Músiko Músiko. él también va a venir para Músico a Músico. El a anunsiá einanan ku manera bisá ta bai tin deskuentonan pero tambe beka pa studiantenan ku ta destaká. Ya él anunció que va a haber descuento, pero también becas para los estudiantes que destacan en, en estas clases que vamos a tener. Ok, dus e ta un tremendo oportunidat. Es un treme- una tremenda No ta oportunidad. kos ku ta bai bin tur aña. No es una cosa que va a venir todos los años. Boso mes a mira ku ta despues dieskuater aña nos a hasié bèk. Ustedes pudieron ver que es después de 14 años que volvió aquí a Aruba. Danki na Dios. Gracias a Dios. All right. Amén. Mañan manera boso sa ta dia di himno i bandera. Mañana, como ya saben, es día de himno y bandera. Nos ke animá tur hende pa sali bai afó komo famia. Queremos animar a todos que salgan, que vayan a hacer algo con su I familia. boso ta kresí den Kristu, no bai na lugánan ku ta eksponé bo. Están crecidos en Cristo, no vayan a lugares que lo exponen, Pero bai lugánan manera museum. pero vayan a lugares como museos, Bai lugánan ku ta bende kumindanan típiko. lugares que venden comidas típicas, Bai tambe na lugarnan ku tin presentashonnan kultural. presentaciones donde hay también presentaciones culturales Òf arte, artesania tambe. o artesanía también. Ok? Dus Amén. hopi kosnan ku por hasi. Hay muchas cosas que se puede hacer con la familia Nada ke ber ku perdishon. que no tiene nada que ver con la perdición. I e ta un bon ekskusa pa ta entre komunion di famia. Es una buena excusa para estar entre comunión con tu familia. Ok? Gloria Amén. na Dios. Gloria a Dios. Lunch, breakfast, dos. Falta un Un dia di breakfast falta. Ok, nos a logra kubri tur e dianan di breakfast, lunch ku dinner, nos falta un Un dia di breakfast so un dia falta. di breakfast so mas Esei pa ta e 22 dia ku nan ta sali, dia 1 di aprel. Dia 1 di Falta aprel. un breakfast Si. mas pa nan. Dia 1 di aprel, 20 breakfast. Laga Just 9 di breakfast. double check si no ta 1 aprel, no? Esun nan ku bo a registrá kaba. No. Mi no a registrá riba breakfast di 1 aprel. Esei so falta ainda. Ok. Segun. Un breakfast di 1 aprel. Breakfast di 1 di aprel. Esei so mi falta Coserio. ainda pa nan. So Alright. ta willing pa hasi un breakfast pa nan. Muy 20 bien. persona. Reinbert ta treat. Wow. Anyway. Gloria Djis na cumpra Dios. 20 McDonald's, drop ese canan. Cla. Fácil. A ver si. Bon, ruman, nos ta bai awor aki nan over na e ofrenda. Vamos a pasar ahora para la ofrenda. Tanten ku e ushers ta prepará, nos ta bai ora. Y mientras que los ujieres preparan, vamos a orar. Nos ta gradisí bo, Señor, pa e anochi akinan. Te damos las gracias, Señor, para Danki esta pa noche. proveé pa nos. Gracias por haber I danki prohibido pa para sigui nosotros. proveé pa nos. Y gracias por seguir Bo no prohibiendo para a laga nos desampará. No nos dejaste Bo, bo, desamparado. bo a proveé den tur Prohibiste sentido pa en todo nos. sentido para nosotros. I esaki ta hasta un promesa Y di bo. esta es hasta una promesa For di bo tuya, gloriosonan que rikesa desde ku ta den Cristo. tu gloriosa riqueza en Cristo Bo lo proveé pa nos den tur proveerás kos. por nosotros en todo. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Laga kada individuo. Que cada individuo Nan makutu ta yen te te su brota over. cesta esté lleno hasta brotar. Pero tambe di iglesia Pero aki. también de esta iglesia. Pa nos por sigui impaktá e nashon aki. Para poder seguir impactando esta I e nación. nashonnan pa Cristo Y las Jesús. naciones para Cristo. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Cristo Danki, Jesús. Señor. Gracias, Señor. Amèn i amèn. Amén y amén. brabo tras di drum nan. Eso, ah. El caballero Renzo. Hasta su nombre es de artista, no juegue. Amen. E ta bai musico musico y e ta bai participa den tres workshop pa dia. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Y e talento tiene dje mama, no dje tata, no? Ah, o no? Gloria a Dios. Cuidado que te volta. Anyway, Dios ta bon, rumannan. Dios es bueno, mis hermanos. Spera bosnan ta bon den Cristo. Espero que estén bien en Y que Cristo bosnan ta prepara pa su palabra y que awe estén nochi. preparados Amen? para su palabra en esta noche. Amén. Nos a hasi parti un awe mainta di gloria pa gloria. Hemos hecho la parte una en esta mañana de gloria a gloria, Y nos ta bai awor akinan pa parti de dos. gloria en gloria, y vamos ahora para la parte dos. Laga nos habri for di 2 Corintionan 3, Vamos a estar abriendo de segunda de Corintios capítulo 3, versículo 16 te ku 18. el versículo 16 hasta 18. Danki na Dios. Ok. Na spañó pa mi, otro banda, Sí, please. mester, korekto. Ok, mi, ma ki ora ku un hende kombertí na Señor, e velo ta wòrdu kitá. Pero cada vez que alguien se convierta en el Señor, el velo va a ser quitada. Sigui bai, laga nos sigui bai, bai diesocho. Awor Señor ta Espíritu, i kaminda Espíritu di Señor ta, ei tin libertat. Pues el Señor es el Espíritu, y donde está el Espíritu del Señor, allí hay libertad. 18. Ma nos tur ku kara sin velo, mirando manera den un spil e gloria di Señor, ta wòrdu transformá den e imágen, e mesun imágen di gloria pa gloria, manera dor di e Spiritu di Señor. Así que todos nosotros a quienes nos ha sido quitado el velo, podemos ver y reflejar la gloria del Señor. El Señor, quien es el Espíritu, nos hace más y más parecidos a Él a medida que somos transformados a su gloriosa imagen. Den e New Life Translation, nos ta bai wak. En la nueva tra- traducción, E ta splika kiko men di gloria pa gloria na e parti abou akinan. E mesun versíkulo. Ahí explica lo que significa de gloria a gloria en la última parte aquí, en el mismo Akinan versículo. e ta bisa makes us more and more like Him, Dice ahí, Jesus Christ, nos hace más y más como Él, Jesucristo, as we are changed into His glorious image. conforme vamos a ser transformados en su gloriosa imagen. Den e Amplified Version, En la amplificada na ingles, bo ta bai mira tambe un otro manera ekspresá. vas a poder ver en inglés otra forma Ya, expresada. laga nos wak e kompleto, e ta bisa, Vamos a verlo completo. mi ta bai parafrasi'é, bis'é di un otro manera. Voy a parafrasearlo, a decirlo de E ta otra bisa, forma. i nos tur, Dice, ku y todos karanan nosotros, sin velo, con cara sin velo, kontinuamente continuamente ta reflehá reflejamos den e palabra di Dios, en la palabra de Dios, meskos den un spil e gloria di Señor. así como en un espejo la gloria del Señor. Kontinuamente nos ta wòrdu transformá Y continuamente somos den su transformados propio imagen. en su propia imagen, Den un splendor ku ta keda den oumento. en un esplendor que se queda en aumento. For di un grado di gloria pa un otro grado di De, una- gloria. de un grado de gloria a otro grado de gloria. I esaki ta bin for di Señor, Y esto viene del Señor, ken ta Spiritu Santu. quien es el Espíritu Santo. Gloria na Dios, amèn. Gloria a Dios, amén. Danki Señor pa bo palabra. Gracias, Señor, por tu palabra. Yuda nos den parti dos aki. Ayúdanos en esta parte I 2 laga nos wòrdu transformá dor di bo palabra. y que podamos ser transformados a Den e través de nomber tu di Cristo palabra. Jesús. En el nombre de Cristo Amèn Jesús. i amèn. Amén y amén. Um, di gloria pa gloria, De gloria en gloria. ku otro palabra, ta nifiká ku nos ta wòrdu kambiá. kontinuamente pa parse Hesus mas i mas. Con otra palabra, eso significa que continuamente vamos a ser cambiados para parecernos a Cristo más y más. Den Romanonan ocho, 26 nos ta mira ku esei tambe ta e, no 26, sorry, 20, a ber robes. En Romanos 8, Segun mi e ta 20. 20 y tanto. Segun mi ta 29. 29. 29. Einan e ta bisa. Ahí dice. Ku nos tur a wòrdu predestiná pa ta manera e primogénito, esta Jesucristo. Que todos hemos sido predestinados para ser como el primogénito Jesucristo. Ku otro palabra, e tabata e deseo di Dios. Con otra palabra, eso fue el deseo de Dios. Ate aki nan, Pasobra esnan ku e tabata konosé di antemano, El a predestiná tambe pa bira konforme ken? E imágen di su Yu pa e por ta e primogénito den hopi ruman. Pues Dios conoció a los suyos y de antemano y los eligió para ser llegar, para que llegaran a ser como su hijo, a fin de que su hijo fuera el hijo mayor de muchos hermanos. Dus e ta deseo di Señor pa hiba nos di gloria pa gloria, ku otro palabra, bira mas i mas manera Jesucristo. Pues es el deseo del Señor que cambiemos, nos cambiemos de gloria en gloria y eso es ser mas como Jesucristo. Awe meinta nos a mira kaba den konteksto ku esaki tin nada ke ber ku outo. En esta mañana hemos visto Ku ya kas. en contexto Ku submarino. que esto no tiene nada Ku que ver plaka. con cosas eh, materiales, o sea, Aunke Dios no financiera. ta kontra di nan. Aunque Dios no esté en contra de ellos, Pero bo no por usa e versíkulo ei pa bisa esei. pues no puedes usar ese versículo para decir algo como De eso. echo, ora bo kumpra un outo, su balor juist ta baha. De hecho, cuando compras un Dus carro, bo por papia di gloria pa bai di un otro gloria. lo que pasa es que, que su valor va a devaluarse. Así que Pero no podemos nos hablar de balor, gloria na en gloria. momento ku bo yega na Cristo, ta bai di, esei sí ta bai di gloria pa gloria. Pero nuestro valor en Jesucristo, eso sí va de gloria en gloria. Amèn. Amén. Dus nos tin ku komprondé esaki hopi bon. Pues tendremos que entender esto Foral bien. ku den e último simannan aki nos a bin ta papia di identidat i propósito den Cristo. Especialmente que estas semanas hemos hablado de identidad y propósito en Cristo. I foral tambe ku nos a wak kon Gideon Especialmente también porque hemos tabata visto tin un identidat natural como Gideón tenía una identidad natural totalmente otro for di totalmente esun ku Dios ta diferente tin p'e. del que Dios tenía para él. I mi ta kere nos tur tin nan. Y yo creo que todos estamos ahí. I hopi biaha bo bisa mi no por. Y muchas veces cuando decimos que no podemos, Kòrda riba Gideon. recuerden Gideón. Bastante. ¿Están ahí? Nos nos tin hopi pa pèrdè si nos no wak e palabra aki bon. Pues tenemos mucho que perder si no vemos la palabra bien. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Den parti uno nos a kue versíkulo dieseis. En la parte 1 hemos tomado el versículo 16. I einanan e ta menshoná ku no, um, ken ku bini na Cristo, esunnan ku kombertí na Señor na Cristo, e velo ta wòrdu kitá. Y ahí menciona que todos que vengan a Cristo, su velo va a ser quitado. Nos a splika kiko velo ke men. Hemos explicado lo que significa el velo. I nos a wak ku Moises òf esnan bou e lei ta um, ku velo i nos ku ta den Cristo ta sin velo. Y hemos podido ver que los que estaban bajo la ley tenían todavía el velo y nosotros en Cristo estamos sin el velo. Nos a wak detayesnan di esaki. Hemos visto esto en detalles. Pa nos por komprondé dikon e ta papia di gloria en gloria Para poder den entender versíkulo 18. por qué habla de gloria en gloria en el versículo Dus bo tin 18. bai den eh, loke nos a hasi awe meinta pa bo wak e parti ei. Pues tienes que entrar en lo que hicimos en esta mañana para poder entender esta parte. Den parti 2, En la parte 2 nos ta bai sigui. seguiremos Anto einanan nos awe nos ta bai wak. y hoy vamos a ver Ku nos ta containernan di su gloria. que somos contenedores de su gloria. Of nos ta, um, kon nan ta bisa na spañó, um, portadores de su gloria. Somos portadores de su gloria. Pero tambe kon e gloria aki ku ta den nos, Pero también como esta gloria que está en nosotros, ku dor ku ta den nos, nos ta wòrdu transformá tambe dor di dje. porque está en nosotros, también vamos a ser transformados a través de ello. Anto esaki ta hiba mi na e tema dje aña aki. Y esto me lleva al tema de este año. Disipulado. Discipulado. Kiko ta e meta di disipulado? ¿Qué es la meta del discipulado? E meta ta ta pa La nos bai meta di es gloria pa gloria. para ir de gloria en gloria. E meta ta ta pa La nos meta bira es mas i mas manera Para ser más y Jesucristo. más como Jesucristo. Amen? Amén. I pa mi bira, mi tin ku tene Para kuenta ku identidat. convertirme en eso, tengo que tener cuenta con mi I pa mi identidad. bira, mi tin ku tene kuenta ku mi propósito tambe. También tengo que tener cuenta con mi propósito para Amén. poder ser. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Den Señor. versíkulo 16, En el versículo 16, e apòstel Pablo akinan este apóstol Pablo ta bisa ku ken ku bin na Kristu dice que quien sea que llegue a Cristo, a los pies den de Cristo, arrepentimiento, en arrepentimiento, e velo ta wòrdu kitá for di dje. ese velo va a ser quitado de él. Den versíkulo 13, En el versículo 13, e ta bisa einan ku Moises ahí dice que Moisés tabata tin un velo tuvo un velo i ku nos no ta manera Moises. y que nosotros no somos como Moisés. Boso ta aki? ¿Están aquí? Atrobe, bo tin ku skucha parti 1 pa bo komprondé. Tienes que escuchar el parte 1 para poder Pero ta entenderlo. bisa den Kristu, Pero dice que en den Cristo, versíkulo 16 esaki a wòrdu kitá. en el versículo 16, esto fue quitado. Dus tin un kontraste einan. Pues hay un contraste ahí. I e ta splika simplemente ku Y tin explica simplemente que esnan que hay ku ta bou aquellos di lei ku tin e velo que ainda están bajo la ley, que todavía cargan el velo, i bo tin e trabou di Spiritu Santu y tienes la obra del Espíritu Santo ku ta obra den nos que obra en nosotros. i esaki a bin pa motibu di e pakto nobo. Y esto vino por el motivo del pacto nuevo. I Kristu Hesus ta esun Y Cristo Jesús ku a trese pacto nobo na nos. aquel que trajo el pacto I nuevo a esnan nosotros. bou di e pacto nobo Y los que están bajo el pacto no ta nuevo manera Moises mas. no son como Moisés Nan más. no tin e velo mas. No tienen el velo más. Amèn. Amén. Awor, bo tin ku komprondé di unda e promesa aki a bini. Ahora tienes que entender de dónde vino esta promesa. Paso salvashon ta primeramente pa e hudiu i despues Porque e la resto di e salvación rasanan di mundu, es òf primero gentilnan. para los judíos y después para todo el resto del mundo, los gentiles. Wak Jeremías 31, Mira Jeremías 31, versíkulo 31 i 33. versículo 31, 33 y 30, I 33. 31 y 33. Ata e dianan ta bini, esaki ta un promesa den e pakto bieu, Señor ta deklará ku lo mi sera un aliansa nobo ku e kas di Israel i ku e kas di Judá. Se acerca el día, dice el Señor, y esto es un pacto que estaba en el pacto viejo, o sea, en, en el Testamento viejo, en que haré un nuevo pacto con el pueblo de Israel y de Judá. Versíkulo 33. Versículo 33. Esaki ta e aliansa ku lo mi sera ku e kas di Israel despues di e dianan ei, Señor ta deklará, Lo mi pone mi lei den nan, lo mi skibié riba nan kurason, i ami lo ta nan Dios i nan lo ta mi pueblo. Amén. Pero este es el nuevo pacto que haré con el pueblo de Israel en ese día, dice el Señor. Pondré mis instrucciones en lo más profundo de ellos y las escribiré en su corazón. Yo seré su Dios y ellos serán mi pueblo. Den Ezekiel 37, En Ezequiel 37 eh, no, bo no tine, pero awe meinta nos a wak e. lo hemos visto en esta E ta papia mañana. di e mesun promesa aki. Habla de este mismo Pero e ta promesa. bisa ku e Pero lo pone dice su Spiritu Santu den nos. Que va a poner su Espíritu Santo Ku lo en pone den nos un nosotros, kurason nobo. que pondrá en nosotros un Lo corazón hasi nuevo, nos sensitivo. que nos hará Pa sensitivo kuidadosamente para que hasi cuidadosamente su boluntat. podamos hacer su voluntad. Ku otro palabra, Con otra palabra, no ami mas ta biba, no yo vivo pero más, Cristo ta biba den mi. mas Cristo vive en No mí. mi forsa mas, No mi fuerza más, pero su forsa den mi. pero su fuerza en mí. Esaki ya ta un promesa. Esto ya era I un- e una promesa promesa. aki a kumpli. Y esta promesa se Pero wak cumplió. Romanonan un dieseis. Pero mira Romanos Esei promesa 1:16. aki no a keda pa Israel so. Porque esta promesa no quedó solamente para Romanonan un Israel. dieseis ta deklará Romanos 1:16 declara ku Pablo ta bisa mi no tin bèrgwensa di evangelio. que Pablo dice no tengo vergüenza del evangelio. Pasobra esaki ta poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere. Porque es poder de Dios para salvación y todos los que creen. Pa tur ku ta kere, ta bisa promé e hudiu Para todos los que i creen. djei Y dice primero ken el judío e esnan ku no ta hudiu, e y luego gentilnan. los gentiles que no son judíos. Amen. Amén. I nos ta mira. Y vemos Kon Dios a inkluí nos den e pakto aki. Cómo Dios nos incluyó en este pacto. Den Galatanan 3, En Gálatas 3, versíkulo 24 te ku 26, versículo 24 a 26, esaki ta wòrdu konfirmá. Esto es confirmado. P'esei, lei a bira nos tutor pa guia nos na Kristu, pa nos por wòrdu hustifiká pa medio di fe. Dicho de otra manera, la ley fue nuestro tutor, tutora hasta que vino Cristo. Nos protegió hasta que se nos declarara, hasta que nos Deklarara declarara, hustos. Declarara justo ante Dios por medio de la fe. Ma Línea awor ta pega, ku wey. fe a bini, nos no ta bou di un tutor mas òf bou di lei mas. Y ahora que ha llegado el camino de la fe, ya no necesitamos que la ley sea nuestro tutora. Versíkulo 26. Versículo Pasobra 26. boso tur ta yunan di Dios dor di fe den Kristu Hesus. Pues todos ustedes son hijos de Dios por la fe en Cristo Jesús. Ken ta tur hende? Versíkulo 28. ¿Quién es todo el mundo? Versículo 28. No tin hudiu ni gentil mas. Tur a bira unu. No tin esklabo ni hende liber. No tin ni hòmber ni muhé. Pasobra boso tur ta un den Dios. Kristu Hesus. Amén. Ya no hay judío ni gentil, esclavo ni libre, hombre ni mujer, porque todos ustedes son uno en Cristo Jesús. Anto, si mi bisti na blanku, Pues si me he visto en blanco, kana ku un pechi manera hudiu, me camino con una de esas, ¿cómo se llama esa esei no cosa de ta judío? hasi mi mas. Eso no me hace Como un judío. más como un judío. I no ta hasi mi mas ku otro hende tampoko. Y no me hace más que otra persona Pasobra tampoco. den Kristu nos tur a wòrdu Porque igualisá en den Cristo un. todos hemos sido puestos igual en uno. Amén. Bo por papia hebreo djawe te mañan. Puedes hablar hebreo de hoy hasta Mi mañana. ta bin ku mi papiamentu di Banda Bou, mi ta drenta presensia di Dios meskos ku bo. Vengo con mi papiamento de Banda Bou y entro en la Bastante presencia de comprende. Dios igual que tú, ¿entiendes? No tin mas ni ménos. No hay más ni menos. Tur ta un den Kristu Hesus. Todos somos uno en Cristo Jesús. Gloria a Dios. Versíkulo 29. Versículo 29. Si boso ta pertenesé na Kristu e ora ei boso ta desendiente di Abraham. Wak ki kos ki bon. Herederonan segun promesa. Settled. Amén. Done. Amén. Y ahora que pertenecen a Cristo, son verdaderos hijos de Abraham. Son sus herederos y la promesa de Dios a Abraham les pertenece a ustedes. Mi ta menshoná esaki pa bo komprondé ku bo ta parti di e pakto ku a wòrdu primintí for di Tèstamènt Bieu. Yo estoy mencionando esto para que tú entiendas que eres parte del pacto que Dios So, si bo hizo tin con nosotros. duda, Porque si tú tienes duda, e proseso di gloria pa gloria ta bai ta problemátiko pa bo. Ese proceso de ir de gloria en gloria va a ser problemático Ah, no, pero para aki ti. ta pa hudiu. Ah, no, porque esto es para los judíos. No, ta pa bo tambe. No, es para ti también. Ta pa boneriano, ta pa yu Kòrsou i ta pa rubiano. Es para los bonerianos, los corazaleños y los arubianos. Ta pa tur gentil. Es para todo gentil. Kiko ta un gentil. ¿Qué es un gentil? Un hende ku no ta hudiu. Alguien que no es judío. Listo. Boso ei? Están aquí. All right. Dus, Pablo ta hasi un sumario Pues Pablo hace un sumario ku Moisés tabata parti di e pakto bieu. Que Moisés fue parte del pacto viejo. I ku nos no ta parti di e pakto ei mas. Y que nosotros no somos parte de ese Ku pacto. awe den Kristu nos ta parti di e pakto nobo. Que hoy en Cristo somos parte del nuevo pacto. I den e pakto nobo aki, nos, Y en este nuevo pacto nosotros, pa medio di fe, por medio de la pa fe, medio di grasia, por medio de gracia i pa medio di poder di Spiritu y Santu, por medio del poder del Espíritu nos Santo, no ta manera Moisés ku velo. no somos más como Moisés Pero que den tiene un Kristu velo. Hesus, Pero en Cristo Jesús, e velo aki a wòrdu kitá este kompletamente. velo fue quitado completamente. Amen. Amén. Dus Moisés den e Tèstamènt Bieu, Pues Moisés en el Testamento Viejo, bo por lesa den Éksodo 34, lo puedes leer en Éxodo 34, a pasa dianan den presensia di Dios. Pasó días en la presencia de Dios. I ora el a sali for di presensia di Dios, Y cuando salió de la presencia de Dios, e gloria di Dios a keda reflehá. riba dje. La gloria de Dios quedó reflejado sobre él. Skucha bon, riba dje. Escuche bien, No sobre den él, dje. no en él. I den tempu e gloria di Dios tabata manera mengua i bai. Y con el tiempo menguaba la gloria de Dios y es como que se Pero desapareciera. nos ku ta den Kristu Pero nosotros que estamos en Cristo no tin e velo aki mas. no tenemos más este velo. Den versíkulo 18 di 2 Korintionan 3, En el versículo 18 de segunda de no solamente Corintios nos 3, por wak e gloria di Dios, no solamente podemos ver la pero gloria nos de por Dios, reflehá e gloria di pero Dios también podemos reflejar la riba gloria un de Dios base kontinuo. sobre una base continua. Dus nos no ta manera Moisés. Pues no somos como Moisés, Ku ora bo ta den e presensia di Dios, e presensia di Dios ta reflehá riba bo. que cuando estás en la presencia de Dios, esa presencia de Dios se refleja sobre ti. Nos ku ta den Kristu, Nosotros que estamos en e Cristo, gloria di Dios ta manifestá diferente. la gloria de Dios se manifiesta diferente I sobre e no nosotros. ta bai, Y no se va, e ta keda. es permanente. Aleluya. Aleluya. Awor kon esaki por ta posibel? Ahora, ¿cómo esto es posible? Kon nos por sigui kontinuamente reflehá e gloria di Dios? ¿Cómo puede ser que nosotros continuamente podemos reflejar la gloria de Dios? Wak den 2 Korintionan 4 versíkulo 7. Mira en 2 de Corintios 4, versículo 7. Einan e palabra di Dios ta bisa algu hopi interesante. Ahí la palabra de Dios dice algo muy I interesante. e ta den konteksto ku 2 Korintionan 3. Y está en contexto con 2 de Corintios 3. No tin? 2 Korintionan 4, versíkulo 2 7. Corintios 4, versículo 7. E ta bisa einan, pero nos tin e tesoro aki den pòchinan di klei, pa e ekselensia di e poder por ta di Dios i no di nos. Dice ahí, ahora tenemos esta luz que brilla en nuestro corazón, pero nosotros mismos somos como frágiles vasijas de barro que contiene este gran tesoro. Esto deja bien claro que nosotros, que nuestro gran poder proviene de Dios, no de nosotros mismos. Dus nos tin den nos e presensia di Dios. Pues tenemos en nosotros la E presencia gloria de di Dios. La gloria de Dios. Ken ta produsí esaki den nos? ¿Quién lo Spiritu di Dios. produce en nosotros? El Espíritu de Dios. E gloria di Dios ta Spiritu di Dios. La gloria de Dios es el Espíritu de Romano Dios. nan 6, 4. Romanos 6, 4. Beibel ta bisa ku e gloria di Tata a lanta Kristu for di morto. La Biblia dice que la gloria del Padre levantó a Cristo de los muertos. Den Romanonan 8, 11. En Romanos 8, 11. Beibel ta bisa ku la Spiritu Biblia di Dios dice que el a lanta Espíritu Hesus de for di Dios morto. levantó a Cristo de los muertos. Dus e gloria Pues, di la Dios, gloria de Dios, e gloria di La Tata, gloria del Padre ta es Spiritu di el Dios. Espíritu de Dios. I e ta opera Y opera den mi. en mí, E ta opera den bo. en ti, Si bo ta den Kristu. si estás en Cristo. Amen. Amén. Dus e Pues, promesa La promesa di Jeremias 31, 33 de Jeremías 31 y 33 ta e pakto den es el kual pacto en la cual, E a skibi su palabra awor den mi. donde Él ha escrito su palabra ahora en mí, El a pone den mi ha puesto en mí su Spiritu su Santu Espíritu Santo pa para que koutelosamente cautelosamente mi hasi su boluntat. yo pueda hacer su voluntad. Filipensenan 2, 13, Filipenses 2, 16. 19 dice eso. No, 13, 2, 13. 2, 13. Filipenses 2, 13 dice eso. Ta Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi, segun su bon boluntat. Pues Dios trabaja en ustedes y les da el deseo y el poder para que hagan lo que a Él le agrada. Entonces, e presensia di Dios den mi bida, Pues la presencia de Dios e en mi gloria vida, di Dios la den mi gloria bida, de Dios en mi vida, Spiritu di el Dios den mi Espíritu de bida, Dios en mi vida, ku a bini dor di que pakto vino nobo por ku ta medio den del Kristu. pacto nuevo que está en Cristo. Amèn. Amén. Aleluya. Aleluya. E ta duna mi e gana i Me e da hasi. las ganas y eh, el hacer Pa mi hasi konforme Dios para boluntat. hacer conforme la voluntad de Duna Dios. Dios gloria, awe nochi, Dale a ruman. Dios gloria en esta noche, mis hermanos. Dus, Pues nos ta portadornan di su gloria. somos portadores de su gloria. Dus ami i abo, Pues tú y yo por wak i reflehá e gloria di Dios podemos ver y reflejar la gloria de Dios kontinuamente, continuamente, pasobra segun e pakto nobo, porque conforme el pacto nuevo, e ta opera den nos Él pa medio opera Spiritu en Santu. nosotros por medio del Espíritu Ku ta Santo, den nos. que está también en nosotros. Moisés. por eksperensiá e presensia di Dios. Moisés pudo experiencia- experimentar la presencia de Dios, Pero den sentido ku e por tabata pero en el sentido den e presensia di que Dios. él podía estar en la presencia, Pero e no tabatin e presensia di pero Dios la presencia no den estaba dje. en él. Él estaba en la presencia, pero la presencia no estaba en él. Ami i abo Tú y yo tin e bendishon tenemos la di bendición tin e presensia di de Dios tener den la nos. presencia de Dios en nosotros. E gloria ku Moises tabatin riba su kara tabata transitorio i temporario. La gloria que Moisés tenía sobre su rostro era transitorio y temporario. Pero e gloria di Dios ku ta Pero den la mi gloria ta de Dios que está en eterno mí es i eterno ta den oumento y está en kontinuamente. aumento continuo. Aleluya. Dios Bo es ta bueno. komprondé e kontraste? ¿Entienden el contraste? Tin ke ber ku Tiene lei que ver con la ley i tin ke ber y ku tiene que ver grasia con i la bèrdat. gracia de verdad. Esei Pablo ta papia di dje. Eso es lo que, de la, El lo que hasi un Pablo habla. kontraste grandi entre e dos I- hizo un- lugarnan aki. Contraste grande entre estos dos Pa lugares. e por splika kiko gloria pa gloria ke men. Para que él pudiera explicar lo que significa E de mester gloria en hasi gloria. asina. Tuvo que hacerlo así. Pasobra el a bisa, ami Porque abo no dijo, por tú y yo produsí e gloria aki. no podemos producir esta gloria. Ami abo no por Tú y bai di yo gloria pa gloria no den nos podemos propio forsa. ir de gloria en gloria en nuestra propia fuerza. Nos mester di Spiritu di Dios den nos. Necesitamos ese Espíritu de Dios en nosotros. I bou di lei no tabatin e kos. Y bajo la ley no hubo eso. E propósito di lei El propósito de la ley tabata pa Fue spièrta nos riba e boluntat di para Dios. alertarnos sobre la voluntad de Dios. E tabata pa mustra nos kiko Para Dios ke. mostrarnos lo que Dios quería. I pa spièrta nos I para riba kiko ta bon alertarnos i kiko ta malu. Lo que era bien y mal. Amèn. Amén. Pero, Pero sa ta un kos Saberlo es una cosa i kana den loke bo sa ta y otro caminar kos. en ello es otra cosa. I Dios a bisa no, mi ke Y make Dios sure dijo, no, yo ku quiero estar bosan seguro que por ustedes sa mi boluntat, pueden saber mi voluntad, pero tambe kana den pero dje. también puedan caminar en Òf mi mihó voluntad. bisa hasié. O mejor dicho, hacer mi voluntad. I e ta tuma e pakto nobo. Y toma el pacto nuevo para E ta poder tuma hacerlo. Kristu Hesus. Toma a Cristo Jesús I para ora bo bin na lograrlo. Kristu, Y cuando vengas a los e pies de velo Cristo, transitorio ei ta bai. ese velo transitorio E kurason se va. duro ei ta bai. Ese corazón duro se va. E orguyo, Ese orgullo, Dios ta bai deal kuné. Dios va a tratar con E ellos. pasado ta bai i e Ese nobo ta bin. pasado se va y el, lo nuevo Identidat viene. bieu tin ku La mengua. identidad vieja tiene I que identidat menguarse nobo tin ku para lanta. que la nueva suba. Amen. Crezca. Amén. Awor pakiko mi tin e gloria di Dios den mi? Ahora, ¿por qué tengo esa gloria en Kiko mí? ta e La propósito gloria di gloria di Dios den mi? ¿Qué es la pro- el, la- el propósito I, de la gloria de i Dios Dios ta en duna mi mí? den un base kontinuo. Y Dios me lo da en una base I continua. por wak e i e ta krese. Puedo verlo y Den puede mí. crecer en mí. Un kos grandi. Algo grande. Spiritu di Dios. El Espíritu de Dios. Desde Génesis 1. Desde Génesis 1. Bo por mira e operashon di Spiritu di Dios. Puedes ver la operación del Espíritu de Dios. Dios ta papia. Dios habla I pa medio di Hesus, y por medio de Jesús E ta krea. crea. E ta operá. Él opera E boluntat di Tata. la voluntad del Dor di Jesucristo. a través de Jesucristo. Amèn? Amén. Awor, e Spiritu di Dios ei, Ahora ese Espíritu de Dios a bin den mi bin biba. vino a morarse en mí Pa hasi mi mas i mas manera Hesus. para hacerme más y más como Kos ki Jesús. no ta un kos chikitu. Porque amar no es Sa ki algo no ta pequeño, kiko ta. no es lo que sea. Amèn? Amén. Boso ta aki? ¿Están aquí? Bueno. Um, ban den versíkulo 18. Vamos en el versículo 18. E ta bisa einan. Santo. Mi ke pa boso wak algu akinan. E ta bisa. The Lord who is the Spirit, El Señor, Señor que es ku ta el Spiritu di Espíritu. Dios. Aki e ta rekonosé ku Spiritu di Dios ta Dios. Aquí reconoce que el Espíritu de Dios es Dios. E ta hasi nos mas i mas manera Kristu. Él nos hace más y más como Cristo. Boso a wak esei? ¿Lo han visto? All right. Anto e ta bisa tambe, También dice, E ta kambia nos den su glorioso imágen. Que nos cambia también en su glorioso imagen. Dus e propósito pakiko e t'ei. Pues el propósito por la cual Él está ahí, Ta einan. está ahí. Dus um, di un, un, un grado di gloria pa otro grado di gloria. De un grado de gloria a otro grado de gloria. Esaki ta e motibu pakiko e t'einan. Esto es Pa el mi bira motivo mas i mas manera, Cri por manera la Cristo. cual Él está ahí. Para Awor, que yo me wak- convierta más y más como Cristo. Wak versíkulo 1 di 2 Korintionan 4. Mira el versículo 1 de 2 Corintios Pasó e ta 4. konektá na versíkulo 18. Porque se conecta al versículo 18. Wak kiko Pablo ta bisa. Mira lo que P'esei. dice Pablo. Ora e bisa Por lo p'esei. tanto, cuando diga por lo tanto, Ta pasó e ta konektá loke el a kaba di bisa ariba es porque ku loke ta conecta lo biniendo. que ya dijo arriba con lo que está viniendo. Wak kiko ta ¿Verdad? bisa? Mira lo que dice. P'esei komo ku nos tin e ministerio aki, segun e miserikòrdia ku nos a risibí, nos no ta pèrdè ánimo. Por lo tanto, ya que Dios en su misericordia nos ha dado este nuevo camino, nunca nos damos por vencidos. Amén. Pasó si mi give up, si mi give up, Si me doy por vencido, mi ta stroba Dios di hasi mi manera Cristo. voy a estorbarle a Dios a seguir haciéndome más y más como Cristo. Por el Awor Espíritu. kon e ta hasi, e ta hiba mi di un gloria pa otro. Ahora, ¿cómo me lleva de una gloria a otra? Ku cocktail drink einan na Ritz Carlton? ¿Con una bebida de cóctel allá en Ritz Carlton? No. No. Sin prueba? ¿Sin pruebas? No, absolutamente no. Absolutamente que no. Wak versíkulo 8 i 9 di 2 Korintionan 4. Mira versículo 8 y 9 de Segunda de Corintios 4. Nos Dice ta papiando así. di pakiko, e propósito di gloria pa gloria ku ta den mi. Pakiko Estamos hablando de que es el propósito de la gloria de Dios en mí. Of Porque está ahí. Spiritu di Dios, pakiko ta den mi obrando O el Espíritu de Dios, porque está en mí obrando mi bida di gloria pa mi gloria. vida de gloria en gloria. Wak kiko e ta bisa akinan. Mira lo que dice ahí. Nos ta wòrdu primí di tur banda, ma nos no ta keda plachá. Nos, ta, nos no ta mira salida, ma nos no ta desesperá. Por todos lados nos presionan las dificultades, pero no nos aplastan. Estamos perplejos, pero no caemos en la desesperación. Versíkulo 9. Versículo 9. Nos ta wòrdu persiguí, ma nos no ta keda desampará. Nos ta wòrdu tumbá abou, ma no destruí. Somos perseguidos, pero nunca abandonados por Dios. Somos derribados, pero no destruidos. All right. Amén. Versíkulo 16 pa 18. El versículo 16 a 18 Ta splika pakiko. explica por qué Mi no por give up. no puedo rendirme. Wak 16. Mira el 16. P'esaki nos no ta pèrdè ánimo. Es por esto que nunca nos damos por vencidos. Maske nos hende eksterior ta degenerá, tòg nos hende interior ta wòrdu renová dia pa dia. Aunque nuestro cuerpo está muriéndose, nuestro espíritu va renovándose cada día. Ku otro Amén. palabra, pa mi bai bèk, Con otra palabra, para regresar de nuevo. mi tin Spiritu di Dios den mi ku ta Señor. Tengo el Espíritu de Dios en mí, que es el Señor. Su trabou ta, su propósito den mi ta pa Su hiba mi obra di y su gloria pa gloria. propósito en mí es de llevarme de gloria en gloria. E ta pa transformá mi i hiba mi na e, e, imágen perfekto di Hesus. Es para transformarme y llevarme a ser una imagen perfecta de Cristo Jesús. I ta p'esei e ta bisa, pa motibu di e gran grasia aki, Y por eso dice, Versículo 1, por 2 el Corintios motivo 4. de esta gran gracia, no pèrdè versículo ánimo. 1 de 2 Corintios 4, no pierdan ánimo. Pakiko e ta bisa no pèrdè ánimo? ¿Por qué dice que no perdamos el E ánimo? bo ta bisa, bo ta bai tin prueba. Porque va des- diciendo ahí que vamos a Tin bia tener bo no pruebas. ta mira unda pa bai. A veces no podemos Tin bia ver ni bo ta dónde sinti ir. plachá. A veces te Tin bia bo ta sientes sinti persiguí. aplastado, perseguido. I den versíkulo 16, Y en el bisa bo, versículo 16 te dice, no pèrdè ánimo. no pierda el Pasó ánimo. esaki ta gasta No te pa pafó, pero desanimes. renová bo paden. Porque esto te gasta por fuera, pero te renueva por dentro. O sea, la prueba puede gastarte por fuera, pero te renueva por dentro. Pafó mi ta preshon haltu. Pa- Por afuera Pafó mi voy a ta conseguir depreshon. Presión alta, Pafó mi kabei depresión. ta kai òf bira blanku. Mi pelo se cae o se convierten en pelos blancos. Pero paden tin Pero un por gloria ta dentro den oumento. Hay una gloria que está en aumento. Paden mi ta bai di gloria pa gloria. Por dentro voy de gloria en gloria. Paden sinku aña pasá, mi ta mihó awe ku sinku aña pasá. Por dentro estoy hoy mejor que cinco años atrás. Versíkulo 17. Mira el versículo 17. Nos aflikshon leve, pasobra nos aflikshon leve ku ta pa un momento so, ta obra pa nos un peso di gloria muchu mas grandi i eterno. Pues nuestras dificultades actuales son pequeñas y no durarán mucho tiempo. Sin embargo, nos produce una gloria que durará para siempre y que es de mucho más peso que las dificultades. Amén. No rabia paso bo tin un prueba. No te pongas bravo porque tienes una prueba. E ta bíbliko pa bo regosihá den bo prueba. Es bíblico que nos regocijemos en nuestras E pruebas. ta pa un disípulo regosihá. Es para que un discípulo Ora pruebanan bini regocije den su cuando bida. vengan las pruebas en su vida. Vooral si e no a buska e prueba pa su mes. Especialmente si no lo buscó por sí mismo. No puntra Señor pakiko nèt ami. No le, pe- pre- no le diga, Señor, ¿por qué yo? Bis'é Señor danki ku ta ami. Dile, Señor, gracias que soy yo. Pasobra e ta obrando den bo. Porque está obrando en Un ti peso di gloria mayor ku tatin ayera. un peso de gloria más grande que tú tuviste ayer. Ora bo sali di e proseso, Cuando salgas de ese proceso, den bo parti interior, en tu parte interior, ku ta manifestá den loke bo ta papia, que manifiesta en lo que tú hablas, loke bo ta hasi, lo que hagas, bo ta bai ta mas i mas manera Hesus. vas a ser más y más como Cristo Kompará ku promé di e prueba. en comparación con antes que la prueba. Bo sa ta aki? ¿Están aquí? Versíkulo 19. Versículo 19. No, 18, sorry. Perdón, 18. Miéntras ku nos no ta wak e kosnan ku ta wòrdu mirá, ma e kosnan ku no ta wòrdu mirá. Pasobra e kosnan ku ta wòrdu mirá ta temporal, ma e kosnan ku no ta wòrdu mirá, e trabou ku Dios ta hasiendo den e prueba ku ta pasando aden, ta eterno. Así que no miremos, no miramos las dificultades que ahora vemos. En cambio, fijamos nuestra vista en cosas que no pueden verse, pues las cosas que ahora podemos ver pronto se habrán ido, pues las cosas que no podemos ver permanecerán para siempre. Amén. Dus e pruebanan ku mi ta den awor aki, Pues las pruebas en las cuales estoy ahora en este vooral nan momento, ta ripití hopi. especialmente a esos que Te repiten ku bo ta puntra bo mes, dikon? tanto que tú te preguntas, ¿y por qué? Ta paso bo yamada. Es por tu llamado. I ta paso Dios ta stima bo. Y es porque Dios te ama. I e ke pa bo parse su Yu Jesucristo Y mas quiere que i tú te mas i parezcas mas. más y más y más a su Hijo Jesucristo. Amen. Amén. Den e pruebanan ei, En esas pruebas, kiko nos mester hasi? ¿qué tenemos que hacer? Konfia Dios. Confiar en Dios. Ku den poder di Spiritu Santu. Que en el poder del Espíritu Mi ta Santo manifestá su karakter. va a manifestar su carácter. Den Galatanan 5, 22 i En 23. Gálatas 5, 22 y 23. E ta papia di kiko mi ta supos di manifestá e fruta Habla di Spiritu. De lo que debería yo estar manifestando, el fruto del Espíritu. Tin hende ta yama e frutanan di Spiritu. No, e ta un fruta. A veces las personas dicen los frutos del Espíritu. Es una un fruto. Bo yama e frutanan. Cuando lo llamas Bo ta fruto, bai un excusa pa no traha riba tur. vas a conseguir una excusa para no trabajar en todas. So si bo yama e frutanan, bo ta bisa, well, pa e resto di mi bida mi ta bai traha riba e fruta di cariño. Porque entonces vas a hacer por el resto de mi vida, voy a trabajar sobre ese fruto de cariño. I por ta bo tin un problema ku e fruta di dominio propio. Y quizás tienes el problema con dominio propio. Esei doctrina ta hopi importante pa bo tine bon. Por eso es muy importante tener la doctrina bien. E ta usa enkelvoud pa fruta, e fruta di Spiritu Santu. Ahí usa singular porque es el fruto del Espíritu Santo que contiene todo eso. Ora bo habri un apelsina, Cuando abres una naranja, e ta un fruta. es una fruta. Ora bo habriele, Cuando lo abras, e tin nuebe parti den dje. tiene Konte na nueve kas bo ta wak. partes de la naranja. Bo laga, laga mi sa mañan. Si esta bisaba un cota, paso la vaya ciega, bo. Si no, esta bisaba. Nuebe parti e tin den dje. Tiene nueve pedacitos, Pero e ta un fruta. pero es un fruto. Den e fruta ei, En esa fruta, tin en ese amor, fruto hay amor, goso, gozo, paz, paz, pasenshi, paciencia, cariño, cariño, bondad, bondad, fieldad. gentilidad, fidelidad, alegría. 23. 23. Mansedumbre, dominio propio i kontra di e kosnan aki no tin belo. A Humildad y contra propio y humildad y control propio. Amen. No existe leyes contra estas cosas. No hay velo. Se quitó el velo, se fue. Dus ora prueba bini Pues cuando venga la prueba i mi ke ta mas i mas manera Cristo, y quiero ser más y más como Cristo, esaki ta e karakter ku mi tin desplegá. esto es el carácter que tengo que, tengo que desplegar. Ja, ruman. Amén. Sí, hala un rosea diep. Ah. Smile pasobra Cristo ta stima bo. Sonríe porque Cristo te ama. Ruman, Ora bo e tin gana i bieu pas tin wanta. ku bai i e nobo tin ku bin. El viejo tiene que irse y lo nuevo tiene que venirse. Esei ta un desishon personal. Y eso es una decisión Esei ta entre personal. abo ku Señor. Eso es entre tú y Dios. Si un hende no por hasié pa bo. Eso nadie lo Esei ta puede hacer para entre ti. abo ku esun ku ta Porque biba es den bo. entre ti, tú y Dios, al que mora en ti. Amen. Amén. Kada bes ku mi ta eksitoso den mi prueba, Cada vez que soy exitoso en mi prueba, Esei ke men ku m'a bira mas i mas manera Eso Jesucristo. significa porque me he convertido en más y más como Cristo. Colosense 3:10. Colosenses 3:10. Wak ki ta pará skibí. Mira lo que está escrito. Bisti e hende nobo ku ta wòrdu renová den un konosimiento berdadero segun ken? E imágen di esun ku a kre'é. Vístanse con la nueva naturaleza y se renovarán a medida que aprendan a conocer a su Creador y se, se parezcan más a Él. Esaki ta disipulado. Esto es discipulado. Esaki ta e proseso. Esto es el proceso. Djabièrnè nos a papia di Obadía dieshete, El viernes o Abdías dieshete, segun mi. habíamos hablado de Abdías 17 Ya, i awe nochi mi ta bisa esaki. y esta noche digo eso. Nos ta yega na hustifikashon, Llegamos a justificación, santifikashon, santificación i tin un mas, y hay uno más, glorifikashon. glorificación. Liberashon, Liberación òf hustifikashon, para justificación, santifikashon, para santificación i mi mester bira mas manera Cristo. y más como Glorifikashon. Cristo, glorificación. Hopi importante. Es muy importante. Pablo ta hopi kla, Pablo es muy claro, konektando e dos kapítulonan na otro. conectando estos dos capítulos el uno al Bo otro. nos ta lesa kapítulo i Nosotros versíkulo. leemos capítulo y versículo, Pero Pablo a skibi un karta. pero Pablo escribió una carta. Pues ta un konteksto tin. Pues es un contexto, es No lo que tin hay. versíkulo ku No hay kapítulo den e versículo karta. con capítulo ahí. Ta pa readability di nos, el a wòrdu strukturá. Es para que nosotros lo podamos leer mejor, es que fue eh, estructurada. Pero ora bo mira p'esei, Pero cuando puedes ver, por eso, por lo tanto, bo sa ku e ta konektá na loke ta ariba. es porque está conectado a lo que está escrito arriba. I el a bisa, Y dijo, Den boso en ustedes, tin Spiritu Santu. ahí el es- está el Espíritu Santo. I su meta ta Y su meta pa es hiba boso di gloria pa para gloria. llevarlos de gloria en gloria. Pa boso sali den imágen korumpí Para di que identidat salgan bieu de esa imagen corrompido de la identidad i vieja mek riba e imágen perfekto di Cristo y Hesus. tratar de llegar a esa imagen perfecta de Cristo Jesús. P'esei bo no por tin imágen tra traha dor di man di hende. Por eso no puedes tener imagen hecha E por mano úniko de las imágen ku bo personas. por tin ta esun den bo Ese kurason. único imagen que Cristo puedes tener Hesus ku ta es el bibu, Cristo Jesús que ku ta está vivo en papia, tu corazón, ku ta skucha, que habla, que respondé escucha, que i responde obra den bo. y obra en ti. E imágennan kolgá aki, kolgá allá, Esas imágenes colgado aquí allá no por hasi nada pa bo. no puede hacer nada para ti, Pero e sí por hasi tur pero kos él pa sí, bo. lo, él sí puede hacer todo para ti. Amén. I el a bisa nos, bosan ta parti di e pakto nobo. Y nos dijo, ustedes son parte del pacto Hudiu nuevo. i gentil. Judío y gentil. Cristo a bin pa tur. Cristo vino para todo I el no ta na mundo. kaminda, el a bisa, ai Dios, na mi korin, ke pobresitonan aden. No. Y no es en camino cuando estaba yendo que digo, ay Dios, déjame meter esos Fe pobrecitos también tempu di adentro. Abraham No, kaba el a bis'é. desde el tiempo de Abraham ya lo dijo. Lo mi hasi abo tata di Naciones. nashonnan. Te haré padre de naciones. I esei ta inkluí ami, abo, Eso yu Kòrsou, incluye boneriano, tú y yo, rubiano, curazaleño, nos tur, boneriano, colombiano, rubiano, venezolano, todo el colombiano, mundo. venezolano, Raimundo y todo el mundo. Ami ta masha ok mes di ta yu Kòrsou. Y yo estoy muy bien de ser curazaleño. I mi ta spera ku bo ta ok ku bo nashonalidat. Y yo espero que tú seas ok con tu nacionalidad. Pasobra bo ta aseptá den Cristo Porque Hesus. eres aceptado Amén. en Cristo Jesús. Amén. Dios ta un Dios di nashonnan. Dios es un Dios de naciones. Grenada tambe, sorry. Grenada también. Awe nochi, En esta noche un kos a keda. solo nos quedó una Pa nos cosa pidi para, Dios pordon. para pedirle perdón al Pa a kada Dios bia ku nos a keha den nos por prueba. cada vez que hemos quejado en nuestras pruebas. Nos por lanta para awe nochi. Podemos ponernos de pie en esta noche. Señor Dios, awe nochi. Señor Dios, en Nos ta esta pidi bo noche pordon. te pedimos Pa perdón tur bia ku nos a keha. por cada vez que hemos Ora quejado tabata tin pruebanan. cuando había pruebas. Nos no a para ketu ku ta obra bo tabata obrando nos di un gloria pa otro gloria. Porque no nos dimos cuenta que nos estaba sobrando de una gloria a otra. Tu kita for di nos tur forma di velo ku por tin ku ta stroba nos di wak. Quita de nosotros toda forma de velo que haya. Amén. En el nombre de Jesús. Y déjanos ver con claridad. Y que podamos ver con claridad. Laga nos wak e krus ku klaridat. Que podamos ver la cruz con claridad. Tur kos ku a brua nos kit'é for di nos bista Todo lo que espiritual. nos ha confundido, quítalo. En el nombre de Revelá na Jesús. nos e Yu Revelándonos el ku Hijo klaridat. con claridad. Spiritu di Dios. Espíritu de Dios. Obra den nos. Obra en Un nosotros. komienso nobo. Un comienzo nuevo. Obra den nos. Obra en nosotros. Mas klaridat. Más claridad. Obra den nos. Obra en nosotros. E gana i e hasi. La gana y el hacer. Pa bo boluntat sea hasí den mi para bida. que tu voluntad sea hecha en mi vida. Hasi mi manera Y Hesus. hágame como Jesús. Ku a bisa Tata. Que dijo, Padre, No mi boluntat. no mi voluntad. Ma esun di bo wòrdu mas hasí. tu voluntad en mi Laga mi vida. ta manera Pablo. Que yo pueda ser como Pablo. Ku a bisa ku no ta ami ta biba mas. Que dijo que no soy yo quien Mas vivo más. Cristo ta biba den mi. Mas Cristo vive en mí. E bida ku mi ta biba aki. Porque la vida que yo Mi vivo, ta bib'é p'esun. lo vivo para aquel Ku a sakrifiká i duna su bida pa mi na e krus di Kalvario. que es- ha- se ha sacrificado y dio su vida por mí en la cruz del Calvario. Señor Dios, ata nos akinan. Señor Dios, Sigui hiba Hemos nos di aquí. un gloria pa e otro siga gloria. llevándonos de gloria a la otra gloria. Sigui hiba nos di un grado di gloria Siga llevándonos de pa un un grado grado de mas gloria altu di gloria. para un grado más alto de gloria. Sigui hiba nos Siga llevándonos den e gloria en la gloria ku no ta stop den nos, que no pero ta para, sigui krese. pero sigue creciendo Den en e nosotros. nòmber di Hesus. En el nombre de Spiritu Jesús. di Dios. Espíritu de Ata Dios. nos mente aki. En nuestro mente aquí. Ata nos boluntat aki. En nuestra voluntad. Ata nos aquí. intelecto aki. En nuestro intelecto Ata aquí. tur kos di nos En aki. todo lo que es de nosotros Nos ta aquí. pon'é komo un sakrifisio Lo bibu bo ponemos dilanti. como un sacrificio vivo delante Obra de ti. den nos bo boluntat. Obra en nosotros tu voluntad. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Awe nochi, Señor. En esta noche, mi Señor, Nos ta hasi un kompromiso nobo na bo. hacemos un compromiso nuevo a ti Pa sali di identidat bieu. para salir de la identidad I vieja kana den identidat nobo. y caminar en la identidad Den e nueva. nòmber di Kristu En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Yuda nos pa nos pusha padilanti. Ayúdanos a empujar Den para e ir para nòmber di adelante. Hesus. En el nombre de Danki, Jesús. Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Nos Señor. ta hasi un kompromiso nobo. Hacemos un compromiso Pa no nuevo keha mas. para no quejarnos Pero pa más, duna bo danki. pero para darte gracias Komo adorashon i alabansa. como adoración y alabanza. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Pasó, Señor. Porque, Señor, E pruebanan aki. estas Ta pa pruebas forma den nos. es para formar E en mihó nosotros ku b'a manda pa nos. lo mejor que mandaste Bo Yu para nosotros. Jesucristo. Tu Hijo Jesucristo. Danki, Señor. Gracias, Padre. Danki, Tata. Gracias, Padre. Tuma un tempu pa bo papia ku Señor. Toma un momento Den para bo que tú propio puedas palabra nan. hablar con Señor en tu Riba e propia palabra palabra. aki ku b'a risibí Sobre awe. esta palabra que tú Den e recibiste nòmber hoy. di Hesus. En el nombre de Jesús. I mi lo sigui ora. Y seguiré orando. Spiritu di Dios. Con el Espíritu Sigui de Dios move den e kas para que Él aki. pueda seguir moviendo en Papia esta kuné, casa. papia kuné. Habla con Así él, es habla con personal él. i íntimo. Hazlo personal y íntimo. Danki, Aleluya. Señor. Bastante ketu, pero anyway, Tata, Están quietos, pero Spiritu di Padre, Dios, Espíritu de touch Dios, kada kurason aki toca den. cada corazón aquí I laga e adentro. aña aki. Y que este Un año, aña di Señor, transformashon. sea un año de Aña di transformación, kambio. de cambio, Aña di disipulado. año de discipulado. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Duna nos e forsa. Danos la Den nos fuerza gana i nos hasi. en nuestra gana Pa y el laga e hacer bieu atras. para dejar lo viejo I atrás strek nos mes pa e nobo. y estrecharnos para lo Den nuevo. e nòmber di En el Cristo nombre de Hesus. Cristo Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Tata. Gracias, Padre. Nos alma ta alabá Bo. Nuestra alma Nos te alaba. alma ta glorifiká Bo. Nuestra alma te glorifica. Oh Dios, touch tur hende aki Oh den. Dios, toca a cada I persona acá. sana nan. Y sánalos. Hasi nan liber. Hazlo Den libre. nòmber di En el Hesus. nombre de Cristo Kibra Jesús. strukturanan. Rompa Ku estructuras enemigu a konstruí. que este enemigo ha construido. Den mente. En mente. Den kurason. En corazones. Basha fortenan abou. A- a- derra- derrumba esos, Esas esas fortalezas. fortalezas. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki un biaha mas, mi Señor. Gracias una vez más, I mi sigui Señor. hiba nos di gloria. Y siga Pa llevándonos gloria. de gloria en Den gloria. nòmber di Hesus. En el nombre de Den Jesús. nos identidat. En nuestra I identidad. a traves di bo propósito Y a pa través nos. de tu propósito Den para nòmber nosotros. di Cristo En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amèn. Amén. I amèn. Y amén. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Dios bendishoná boso rikamente. I nos ta topa bèk djarason. Miércoles. Amen.